I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa chem ki pulit ya ki tiar yaleh kiwa da mureh bha deiwa tlep hapoh khyndaw. Ha wa kamtæ ki yi de kitæ ki tiar kiwa da yoh ki pulit wow kem, wei ki yong ki, tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Nin ka sngi, ka 13 tarik u bnai wa 8 2022, ka Meghalaya Police da tweet ko hei yatoh wa chem ki pulit ka East Garo Hills ya chibun ki tiar yaleh kiwa da tlep bha hapoh khyndaw, ha iwi i thaw wa em kamwa 17 kilometer na Williamnagar. Ya ini da chem hadien wa da yoh yutip ki pulit deiwa tikna, hei wa da pynman ki yei thoh hapoh iwi i khloo wa em ha Pilon Gre ka thaiñ Durama, heipor kamwa 2 duna i step synñiaw, wei da suba leh wa kitæ ki tiar yaleh toh kiwa da mureh da u GNLA Commander in Chief, u Sohan D Shira, u wa da chah siat yap ha ki pulit. Ki tiar kiwa da yoh ki pulit wow kem toh 175 tylli ki kuli 7.7 kiwa ym pu em u pynemkam, 79 tylli ki kuli anti-aircraft kiwa ym pu em u pynemkam, kawi ka ar ktang ka suloi kartos, 10 tylli ki electrical detonator, kamwa 250 gram i gelatin wa pynemkam hei wow tympdung.